Saya menyampaikan rasa bangga saya, rasa hormat saya kepada seluruh Angkatan Udara. Kalian putra dan putri-putri terbaik bangsa Indonesia. Kalian punya tanggung jawab yang sangat besar. Kalian punya tugas yang sangat berat. Saya sangat bangga. Saya terharu. Saya terima kasih dengan kau bahwa saya sebagai Menteri Pertahanan sekarang benar-benar mengerti, benar-benar paham kemampuan yang dibutuhkan untuk mengendalikan pesawat tempur, pesawat Angkatan Udara. Kita sangat butuh TNI yang kuat, Angkatan Udara yang kuat, Angkatan Laut yang kuat, Angkatan Darat yang kuat, demi kelangsungan hidup bangsa kita.